Раиса Семеновна 1956 сыллаахтан саҕалаан араас кэрэ малы мунньан саҕалаабыта. Билигин кини кэлиэксийэтигэр Бүлүү, Өлүөнэ өрүстэр, Киһилээх хайа таастара, араас кэм түөскэ кэтэр бэлиэлэрэ, дьэрэкээн тимэхтэр итиэннэ аккырыыккалар бааллар. Быыстапкаҕа оруобуна 1001 да бэйэ-бэйэтигэр маарыннаспат аккырыыккалары аҕалан туруорда. Өктөөп бырааһынньыга дьахтар күнэ, Пиэрибэй маай, тохсус маай. Ханнык бырааһынньык баарый даҕаны, били табаарыстарым, доҕотторум, аймахтарым ыыппыт аккырыыккаларын куруук илдьэ сылдьаммын мунньа сылдьыбытым бу тыһыынчаҕа тиийдэ. Эһиэхэ ис сүрэхтэн диэн ааттаммыт аҕам саастаах дьону чиэстиир, кинилэргэ ураты болҕомто уурар күҥҥэ сонун быыстапка урукку кэминээҕи остуол оонньуулара, спортивнай күрэхтэр, уус-уран ааҕыылар бииртэн биир солбуйсан истилэр. Медицинэҕэ да ырыттым, дуомакка да ырыттым, хабылыкка да ырыттым, барытыттан бэлэх ыллым, барытыттан туох ыллым, онон дьэ тэрээһинтэн аһара астына сылдьабын. Өссө даҕаны таҥаһа халанан эрэ бу, билигин өссө сылдьааһын өссө элбэх ытыытыгар барыам, аны туран туоххар бар үҥкүүтүгэр сылдьыам, бэйэм саастыылаахтарбар эҕэрдэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар, республика олохтоохторугар. Мин курдук чэгиэн буоллум, мин курдук спордунан дьарыктанным. Кэлбит ыалдьыттарга хоһуун булчуттар күндү балыктары, булт аһын, онтон кэрэ аҥардар минньигэс туортары бэлэх ууннулар. Аҕа сааспар үктэнним. Бу былырыын кырдьаҕастар күннэригэр эмиэ соболбутум, быйыл хатыы сылдьар улахан баҕайы. Ити адреснай эбит. Хамсаныылаах оонньуулар күрэхтэр кэннэ аҕам саастаах дьон анал хоско киирэн хааннарын баттааһынын кэмнэттилэр, доруобуйаларын туругун көрдөрүннүлэр. Салгыы байаан тоҕуһуолугар кырдьыгы бэриммэт дьол вальса эдэр саас кэргиттэ. Василена Федотова, Евгения Брахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.